El sol se hundía en el horizonte de Melilla como una herida abierta, tiñendo el mar de sangre anaranjada. Cuando José me miró a los ojos y susurró, «Miguel, necesito que me ayudes a guardar un secreto que podría destruirnos a todos». Mi corazón latió con fuerza. No por el miedo, sino por el roce accidental de su mano en mi brazo. Un toque que duró un segundo de más. En ese instante, supe que el favor que pedía no era solo una confidencia, sino el comienzo de un abismo que nos tragaría a Juan, a él y a mí. Me llamo Miguel. Y en Melilla, esa franja de España aferrada al norte de África como un sueño febril. Todo parece siempre al borde del precipicio. Nací aquí, entre el bullicio de los zocos marroquíes que se cuelan por la frontera y las murallas españolas que nos recuerdan que somos europeos en tierra de nadie. Juan era mi mejor amigo desde la infancia, crecimos pateando balones en las playas de la vieja isla, robando mangos de los huertos clandestinos y soñando con escapar de esta cárcel soleada. Él, con su risa contagiosa y su pelo revuelto como el viento del levante, era el sol de mi vida. José, su padre, era el enigma, un hombre de 50 años. Viudo desde que la madre de Juan se fue con un militar francés hace una década, dejando un vacío que él llenaba con trabajo en el puerto, descargando contenedores bajo el sol implacable. Todo empezó una tarde de julio, cuando el calor de Melilla se pegaba a la piel como una segunda capa de culpa. Juan me había invitado a su casa para ver el partido de la selección, pero él se retrasó en el taller mecánico donde curraba. Yo llegué solo, con una botella de tinto robada de la bodega de mi tío. José abrió la puerta, sudado de haber arreglado el coche, con la camisa abierta hasta el pecho, revelando un torso marcado por años de esfuerzo manual. «Pasa, Miguel. Juan no tardará», dijo con esa voz grave que siempre me ponía nervioso, como si cada palabra fuera un eco de algo prohibido. Nos sentamos en el salón, con el ventilador zumbando inútilmente contra el bochorno. Hablamos de tonterías, del último aluvión de inmigrantes en la frontera, de cómo el gobierno prometía muros más altos pero la valla siempre cedía como un corazón herido. Entonces, José se levantó para servirnos vino. Y al volver, tropezó con la alfombra raída. La copa se derramó sobre mi regazo. Y él se arrodilló de inmediato, disculpándose con las manos temblorosas limpiando la mancha. Sus dedos rozaron mi muslo. Y el tiempo se detuvo. Levanté la vista. Y en sus ojos oscuros vino arrepentimiento, sino un hambre que me dejó sin aliento. «Perdona, hijo», murmuró. Pero no se apartó. A veces, la vida te tira cosas que no esperas. Me quedé paralizado. El vino empapando mis pantalones como una marca indeleble. Juan llegó en ese momento, riendo de su propio retraso. Y el hechizo se rompió. Pero esa noche, mientras veía el partido con el corazón acelerado, no podía dejar de mirar a José, robándole miradas cuando él no veía. Días después, Juan me confesó su propio secreto en una de nuestras caminatas por el monte abajo, donde el viento del desierto nos azotaba como un látigo. «Miguel, creo que soy gay», dijo, pateando una piedra con furia contenida. «Lo supe anoche, con un chico del bar El Oasis. No sé qué hacer, mi padre me mataría». Su voz se quebró. Y yo lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. En ese abrazo, mentí, yo también lo soy. «Juan, ¿estamos juntos en esto?». No era del todo verdad, había besado a un turista italiano una vez, en las sombras de la catedral. Pero nunca me había definido así.
Lo hice por él. Para que no se sintiera solo en esta Melilla donde los chismes viajan más rápido que el contrabando. Desde entonces, nuestra amistad se volvió más íntima. Pero siempre platónica. Juan exploraba su sexualidad en secreto. Saliendo a los bares de la periferia donde los marroquíes y los españoles se mezclan en una danza prohibida. Yo, en cambio, me refugiaba en la rutina, clases de historia en el instituto. Tardes en la biblioteca devorando libros sobre la guerra civil. Soñando con un Madrid que parecía un paraíso lejano. Pero José empezó a aparecer en mis pensamientos como un fantasma persistente. Lo veía en el puerto, cargando sacos con una gracia animal. Y sentía un tirón en el estómago que me avergonzaba. Una semana después del incidente del vino, José me llamó por teléfono. Miguel, ¿puedes venir? Es urgente. Juan no está. Mi pulso se disparó. Llegué a la casa al anochecer. Y él me esperaba en el porche, fumando un cigarro con manos nerviosas. Siéntate, dijo, señalando la mecedora junto a la suya. El aire olía a jazmín y salmarina. Me contó todo de golpe. Su mujer no se había ido con un militar, se había suicidado. Ahogada en la playa. Porque no podía soportar su doble vida. José era gay. Había amado a hombres en silencio toda su vida. Y el secreto lo había destruido. La enterré con mentiras. Y ahora Juan crece creyendo que fue una depresión. No aguanto más. Miguel. Necesito hablar con alguien que no me juzgue. Lloró entonces. Un llanto ronco que me rompió el alma. Lo abracé sin pensarlo. Su cabeza pesada en mi hombro. Su barba raspando mi cuello. Ayúdame a decírselo a Juan. Suplicó. Tú eres su amigo, tú puedes prepararlo. Prometí que lo haría. Pero en ese abrazo, algo cambió. Sus labios rozaron mi oreja al susurrar gracias. Y yo no me aparté. Fue el primer beso. Accidental y cargado de electricidad. Bajo las estrellas indiferentes de Melilla. Aquella noche. No dormí. El favor de José se había convertido en una promesa que me ataba a él. Empecé a visitarlo a solas, pretextando ayudar con el coche o llevarle libros de la biblioteca. Hablábamos horas, de su juventud en los años de Franco. Cuando los maricones eran enviados a campos de reeducación, de mi confusión adolescente. Viendo a los legionarios en desfile y sintiendo un fuego prohibido. Él me tocaba el brazo al reír. Y yo me perdía en el calor de su piel morena. Juan notaba algo raro. Papá parece más animado contigo alrededor. Bromeaba. Pero en sus ojos había una sombra de sospecha. El primer beso de verdad llegó en agosto. Durante la feria de Melilla. Las calles bullían de música flamenca y olores a churros fritos. Pero nosotros nos escabullimos al faro abandonado en la punta de la Vieja. El mar rugía abajo. Y José me besó con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus manos, callosas de tanto trabajo, se deslizaron bajo mi camisa, explorando como si temiera que yo desapareciera. Esto es una locura. Gemí contra su boca. Pero mi cuerpo lo contradecía, arqueándose hacia él. Hicimos el amor allí, en la penumbra salina, con el riesgo de ser descubiertos acechando como un depredador. Fue tierno y feroz. Un torrente de emociones reprimidas que nos dejó exhaustos y temblando. Pero la culpa me devoraba. Juan. Mi amigo. El que confiaba en mí para guardar su secreto. ¿Qué pensaría si supiera que yo yacía con su padre? Mentí más, le dije que salía con una chica del instituto. Para desviar sus preguntas sobre mis ausencias.
José, por su parte, se volvía posesivo. No le digas nada aún. Insistía. Cuando sea el momento. Lo haremos juntos. Pero el momento nunca llegaba, en cambio. Llegaban las noches robadas. Los roces en la cocina mientras Juan dormía. Los susurros de amor en español antiguo que sonaban a poesía de Lorca. La primera grieta apareció en septiembre. Con las lluvias torrenciales que convierten Melilla en un lodazal fronterizo. Juan me confrontó en el café central. Con los ojos enrojecidos. Te he visto con mi padre. Miguel. ¿Qué coño pasa? Mi corazón se hundió. Solo lo ayudo con cosas de la casa. Balbuceé. Pero mi voz traicionera temblaba. Él no me creyó, vi la duda convertirse en ira. Eres mi amigo. Joder. No me mientas. Esa noche. José y yo discutimos por primera vez. Debemos decírselo. Le supliqué. Él se cerró como una ostra, lo mataría. Me odiaría. El secreto se pudría dentro de mí. Envenenando todo. Empecé a beber más. A frecuentar los bares donde los hombres se buscan en las sombras. Pero siempre volvía a José. Atraído como una polilla a la llama. Nuestro amor se volvió adictivo. Un bálsamo para el dolor que causábamos. Hablábamos de futuro, mudarnos a Málaga. Empezar de cero. Pero Melilla no suelta fácil, sus vallas no son solo de metal. Sino de sangre y recuerdos. Entonces llegó el alto trago, una carta anónima en el buzón de Juan. Tu padre es un maricón. Y tu amigo lo sabe. Las palabras. Garabateadas en papel barato. Cayeron como una bomba. Juan irrumpió en casa esa noche. Blandiendo la carta como un arma. Dime que es mentira. Gritó. Lágrimas surcando su rostro. José palideció. Yo me quedé mudo en la puerta. El silencio fue el veredicto. Juan se volvió hacia mí. ¿Traicionado? Tú. Tú lo sabías. ¿Y qué más? ¿Estás con él? La verdad salió en un sollozo, lo amo. Juan. Lo siento. El caos estalló. Juan nos atacó con puños y palabras. Un torbellino de rabia adolescente. Sois unos monstruos. Me habéis robado todo. Golpeó a José en la cara. Un puñetazo que abrió la ceja. Y yo me interpuse. Recibiendo un rodillazo en el estómago. La sangre salpicó el suelo de baldosas. No abundante pero acusadora. José. Sangrando. Solo murmuró, hijo. Perdóname. Juan huyó a la noche. Hacia la frontera. Donde los sueños rotos se pierden en el desierto. Pasamos la noche en vela. José con un trapo en la herida. Yo con el peso de la culpa aplastándome. Esto es mi culpa. Dije. Él me abrazó, ¿no? Es el precio de amar en este rincón olvidado. Al amanecer. Juan no volvió. La policía lo encontró desmayado en la valla. Deshidratado y delirante. Murmurando sobre traiciones. Lo internaron en el hospital. Y allí. En la sala de espera con olor a desinfectante. José y yo nos enfrentamos al abismo. Juan nos rechazó al principio. Días de silencio. De miradas que cortaban como cuchillos. Yo visitaba su habitación a escondidas. Suplicando, te quiero como hermano. Juan. Esto no cambia eso. Él escupía veneno, me has follado la vida. Miguel. Eres peor que un enemigo.
José. Destrozado. Bebía solo en casa. Perdiendo el trabajo en el puerto por ausencias. Melilla murmuraba, los vecinos chismorreaban sobre el escándalo familiar. Los curas en la iglesia rezaban por la perdición de Sodoma. Pero el amor. Ese bastardo terco. No se rinde fácil. Una noche de octubre. Con el viento del Sahara aullando. Juan llamó. Venid los dos. Dijo. Voz ronca. En el hospital. Bajo la luz fría de los fluorescentes. Nos miró con ojos hinchados. Os odio. Pero sois mi familia. ¿Cómo coño se supone que viva con esto? Lloramos los tres. Un nudo de sollozos y abrazos torpes. No fue perdón inmediato, fue un armisticio frágil. José le contó todo, su juventud reprimida. El suicidio de la madre como eco de su propio secreto. Juan. Al oírlo. Se quebró, mamá. ¿Por eso? La reconciliación fue lenta. Como el reflujo de la marea en la playa de la Hípica. Juan empezó a salir conmigo de nuevo. Pero con barreras, no quiero detalles. Joder. ¿Solo? No me dejéis fuera otra vez. José y yo moderamos nuestra pasión. Encontrándonos en moteles discretos de la periferia. Donde el amor se disfrazaba de costumbre. Pero el daño perduraba, Juan desarrolló una rabia hacia el mundo. Uniéndose a grupos radicales en la frontera. Protestando contra la xenofobia que ahogaba Melilla. El clímax llegó en noviembre. Durante la tormenta que azotó la ciudad como un juicio divino. Rayos iluminaban el cielo sobre la valla. Y un grupo de inmigrantes desesperados la asaltó. Huyendo de la miseria marroquí. Juan estaba allí. En primera línea. Repartiendo agua y gritos contra la Guardia Civil. José y yo corrimos hacia el caos. El corazón en la garganta. En medio del tumulto. Vi a Juan caer. Empujado por un agente. Su cabeza golpeando el suelo pedregoso. La sangre brotó. Un hilo rojo en la tierra seca. Corrí hacia él. Ignorando los gases lacrimógenos que ardían en mis ojos. Juan. Grité. Acunándolo. José llegó jadeante. Apartando a la multitud con su fuerza de estibador. Hijo. Resiste. Los paramédicos lo estabilizaron. Pero en el hospital. El diagnóstico fue grave, conmoción cerebral. Posible daño permanente. Mientras esperábamos. José y yo nos tomamos de la mano en el pasillo. Un gesto que Juan vio al despertar. No dijo nada, solo asintió. Débilmente. Esa noche. En la penumbra de la habitación. Juan habló, si muero. Decidle al mundo que en Melilla amamos como podemos. No como ellos quieren. No murió. Pero esa frase nos cambió. José renunció a su silencio, empezó a reunirse con otros hombres como él. Formando un grupo de apoyo en la parroquia progresista de la Sagrada Familia. Yo escribí cartas anónimas a los periódicos. Denunciando la hipocresía de una España que presume de libertad pero ahoga a sus hijos en vallas y secretos. Juan se recuperó. Con cicatrices en el cráneo y en el alma. Un año después. Nos mudamos los tres a Málaga. A un piso modesto con vistas al mar. José y yo vivimos nuestro amor a la luz del día. Paseando de la mano por la Alameda. Juan encontró un novio. Un andaluz de sonrisa fácil. Y por fin rió sin sombras. Melilla quedó atrás. Un recuerdo punzante. Pero nos enseñó que el amor, incluso el prohibido, puede sanar si se enfrenta con verdad. Hoy.
Miro a José dormido a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como olas gentiles. Y agradezco ese favor que lo cambió todo. No fue fácil, hubo traiciones. Rabias que cortaron como navajas. Malentendidos que nos separaron por semanas. Pero en el fondo, fue un regalo, la familia que elegimos. Forjada en el fuego de Melilla. La ciudad de fronteras invisibles. Los meses en Málaga fueron como un bálsamo. Pero las heridas de Melilla supuraban en sueños. Me despertaba sudando. Reviviendo la imagen de Juan en el suelo de la frontera. Su sangre mezclándose con el barro como un óleo acusador. José. Siempre el ancla. Me abrazaba en la oscuridad, estamos aquí. Miguel. No mires atrás. Pero yo sí miraba, la culpa era mi sombra fiel. Susurrando que nuestro amor había sido el catalizador de su dolor. Juan se adaptó mejor de lo que esperábamos. Encontró trabajo en un taller de motos. Donde su ingenio con las máquinas lo convertía en héroe local. Su novio, Pablo, era un tipo de 25 años. Con acento gaditano y ojos que brillaban como el Guadalquivir al atardecer. Lo conocí en una paella familiar en la playa de la Malagueta. Donde el humo de la barbacoa se mezclaba con risas forzadas al principio. Encantado. Cuñado. Bromeó Pablo. Guiñándome el ojo. Y Juan se sonrojó. Pero sonrió. Por primera vez. Vi en su rostro una paz genuina. No la armadura que había forjado en Melilla. José y yo. En cambio, navegábamos un amor maduro pero frágil. Vivíamos en un dúplex en el barrio de Pedregalejo. Con balcones que daban al mar y un huerto diminuto donde plantamos tomateras y albahacas. Como si el cultivo pudiera borrar el pasado. Nuestras noches eran rituales, cena a base de gazpacho y jamón. Luego el sofá con una película de Almodóvar. Sus dedos entrelazados en los míos. El sexo había evolucionado, ya no era la urgencia desesperada de los moteles. Sino una exploración lenta. Donde cada caricia era una confesión. Te quiero más que al mar. Murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía que era verdad. Pero los secretos no mueren fácil, mutan. Una carta llegó de Melilla. Anónima de nuevo. Esta vez dirigida a mí. El padre de tu amante mató a su mujer. Pregúntale por la noche del 15 de mayo. El papel tembló en mis manos. Confronté a José esa misma tarde. En la cocina oliendo a ajo sofrito. ¿Qué es esto? Exigí. Tirando la carta sobre la mesa. Él palideció. El cuchillo cayendo al suelo con un clangor metálico. No la maté. Miguel. ¿Fue? Un accidente. La historia salió a borbotones, aquella noche. Habían discutido por su infidelidad con un amante secreto. Un marinero portugués. Ella, en un arrebato de celos y dolor, corrió a la playa ebria. José la siguió. Pero llegó tarde, la encontró flotando. El vestido ondeando como una bandera de rendición. La policía lo llamó suicidio. Pero él cargaba la culpa de no haberla detenido. ¿Por qué no me lo dijiste? Grité. Lágrimas de rabia. ¿Por qué te perdería? Confesó. Cayendo de rodillas. Eres lo único puro en mi vida sucia. Lo abracé entonces. Pero el abrazo era venenoso, la duda se instaló como una espina. ¿Era nuestro amor construido sobre mentiras más profundas? Esa noche. Dormimos espalda con espalda. El silencio más pesado que cualquier tormenta. Juan notó la tensión en la siguiente cena familiar. Parecéis dos gatos escaldados. Dijo.
sirviendo vino con una sonrisa tensa. Pablo. Siempre el mediador. Cambió el tema a la próxima romería del Rocío. Pero después. En el paseo por el muelle. Juan me acorraló, dime qué pasa. Miguel. No me dejéis fuera otra vez. Le conté todo. El suicidio real. La carta. Sus ojos se endurecieron, papá es un mentiroso. Siempre lo ha sido. ¿Por qué sigues con él? Porque lo amo. Respondí. Pero mi voz sonaba hueca. El conflicto escaló cuando José decidió volver a Melilla solo. Para cerrar cuentas. Necesito visitar su tumba. Hablar con los viejos amigos. Explicó. Yo me opuse, es huir. José. De mí. De nosotros. Discutimos como amantes primerizos. Con platos volando y puertas azotadas. Él se fue de todos modos. En un autobús nocturno que olía a diésel y despedidas. Solo en Málaga. Me hundí en la melancolía. Bebiendo solo en bares de marineros. Donde extraños me rozaban con promesas vacías. Juan me rescató una noche. Arrastrándome a casa, no te conviertas en él. Miguel. ¿Lucha? José regresó cambiado, más delgado. Con ojeras como moretones. Trajo una caja de la madre de Juan. Llena de cartas y fotos. Era bisexual. Reveló. Amaba a mujeres y hombres. Pero la vergüenza la consumió. Juan. Al verlo. Rompió a llorar, papá. ¿Por qué no me lo dijiste? Se abrazaron. Un nudo de perdón y dolor. Y yo me uní. Sintiendo que el círculo se cerraba. Pero el alto trago personal llegó para mí, en las cartas. Encontré una dirigida a José. De un amante anterior. Te esperaré en Tánger. Mi amor. No dejes que Melilla nos mate. Celos irracionales me invadieron. ¿Cuántos has amado antes? Le pregunté esa noche. En la cama. Él suspiró, demasiados. Pero ninguno como tú. Hicimos el amor con furia. Reclamando cuerpos como territorios. Pero al amanecer. La semilla de la duda germinó. Empecé a seguirlo al trabajo. Un astillero en el puerto de Málaga. Viendo cómo los compañeros lo miraban con camaradería que yo interpretaba como deseo. La paranoia creció, soñaba con él huyendo a Tánger. Dejándome solo con ecos de Melilla. El clímax de esta fractura llegó en diciembre. Durante la Navidad. La familia se reunió en nuestra casa, Pablo trajo mariscos frescos. Juan un árbol cutre adornado con luces parpadeantes. Pero la alegría era frágil. José recibió una llamada, su voz se tensó, sí. Estaré allí. Colgó. Y mintió, un viejo amigo del puerto. Seguí mi instinto esa noche. Alquilando un taxi hasta el club nocturno de la periferia. Un antro llamado La Luna Mora. Donde flamenco y tecno se fundían en sudor. Lo vi allí. Bailando con un hombre joven. Moreno como un ídolo bereber. Sus cuerpos pegados en una danza que gritaba traición. El mundo se derrumbó. Entré tambaleante. El alcohol nublando mi rabia. José. Grité sobre la música. Él se giró. Pálido, Miguel. No es lo que piensas. El otro hombre se apartó. Pero el daño estaba hecho. Peleamos en la calle. Bajo la lluvia navideña. Puños y palabras volando. Me usaste como tapadera. Le acusé. Eres un niño celoso. Replicó él.
su labio sangrando de un golpe mío. Juan llegó alertado por mi mensaje desesperado, separándonos como a perros rabiosos. Basta. Joder. Esto nos destruye a todos. En el hospital, cosiendo heridas menores. Juan nos miró con cansancio. Si no os arregláis, me voy con Pablo a Cádiz. No más dramas. José y yo pasamos la Nochebuena en silencio, en la sala de espera, compartiendo un café amargo. Era un amigo, confesó al fin. Hablábamos de ti, de cómo salvarnos. Pero bailamos. Sí. Y me sentí vivo. Perdóname. Lloré entonces, reconociendo mi inseguridad como el verdadero enemigo. Te creo, susurré. Pero prométeme verdad siempre. La reconciliación fue un renacer. Empezamos terapia en pareja, en un centro LGBT de Málaga, donde un psicólogo andaluz con acento cantarín nos desentrañó los nudos. Aprendí que el amor no es posesión, sino elección diaria. José, por su parte, escribió una carta a Juan, detallando sus errores, y la leyó en voz alta frente al mar, quemándola después como ritual de purga. Pero Melilla no olvidaba. Un telegrama llegó en enero. La casa familiar había sido vendida por deudas acumuladas. Viajamos los tres. Un viaje catártico. En la playa donde todo empezó, José y yo nos besamos abiertamente, con Juan vigilando desde lejos, sonriendo por primera vez sin reservas. Sois unos pringados románticos, bromeó al unirse. De vuelta en Málaga, el amor floreció de nuevo, más profundo, con raíces en la honestidad. Juan y Pablo se mudaron cerca, y las cenas familiares se volvieron rutina, llenas de anécdotas y vino. José y yo planeamos un viaje a Granada, a la Alhambra, para renovar votos informales bajo las estrellas nazaríes. Sin embargo, la vida, esa coqueta cruel, reservaba una última prueba. Febrero trajo a Málaga un frío inusual, un levante traicionero que helaba los huesos y avivaba los recuerdos. José y yo caminábamos por el parque de Málaga, tomados de la mano, cuando él se detuvo bajo un naranjo en flor. Miguel, hay algo más que debo contarte, dijo. Su voz un hilo tenso. Mi estómago se contrajo. Las confesiones de José siempre venían envueltas en espinas. Estoy enfermo. El médico dice que es cáncer de pulmón. ¿Avanzado? El mundo se inclinó. Caí de rodillas en la grava, el olor a azahar volviéndose ácido en mi garganta. ¿Desde cuándo?, balbuceé. 6 meses. Lo supe en Melilla. Pero no quise cargar más peso. 6 meses, el tiempo de nuestras noches robadas, de risas fingidas en cenas familiares. Me sentí traicionado de nuevo. Pero esta vez por el destino. No por él. Lucharás, ¿verdad?, supliqué, abrazándolo como si pudiera anclarlo a la vida. Juan lo tomó peor. Cuando se lo dijimos en el hospital, donde José había iniciado quimio, se derrumbó como un niño. Primero mamá. Ahora tú. ¿Qué coño he hecho para merecer esto?, gritó, golpeando la pared hasta que los nudillos sangraron. Pablo lo sostuvo, susurrando consuelos en gaditano. Pero Juan nos miró con ojos acusadores. Vuestro amor nos maldijo. Si no hubierais empezado. Quizás. Las palabras colgaron en el aire. Un veneno lento.
No respondí, el cáncer de José era espejo de nuestras culpas colectivas. Los meses siguientes fueron un calvario de clínicas y esperas. Yo dejé el instituto temporalmente, convirtiéndome en enfermero improvisado, midiendo pastillas, cocinando caldos que él apenas probaba, sosteniendo su mano durante las náuseas. José se debilitaba. Su cuerpo, antes fuerte como un roble portuario, ahora frágil como caña. Pero su espíritu ardía, le leía poemas de Machado en las noches de insomnio. Y él reía débilmente, «Eres mi Federico. Miguel. El que me salvó del olvido». Juan oscilaba entre rabia y devoción. Venía todas las tardes, trayendo empanadas de Pablo. Pero sus visitas eran tormentas, un día abrazos, al siguiente silencios punzantes. «Te odio por quererlo tanto», confesó una vez, mientras pelaba naranjas en la cocina. «Porque si te deja, me dejas a mí también». Lo entendí entonces, su ira no era contra mí, sino contra el miedo a perderlo todo otra vez. Lo abracé. «Hermano a hermano, no te dejaré. Juan. Somos más que sangre». El conflicto se agudizó cuando José empeoró. Una recaída lo llevó a cuidados intensivos. Tubos serpenteando su cuerpo como acusaciones. Juan y yo velamos turnos, durmiendo en sillas incómodas. En una de esas noches, exhausto, Juan me contó su secreto más oscuro, en Melilla. Después de nuestra traición, había intentado suicidarse, saltando a las vías del tren de cercanías. Pensé que sin vosotros nada importaba. Sollozó. Mi corazón se rompió, había sido ciego a su dolor, perdido en mi propio idilio. «Perdóname», murmuré. Y él asintió, «Solo si tú perdonas a papá por todo». En ese pacto, nos unimos más, guardianes de un hombre que nos había roto y rehecho. José, al despertar, nos vio juntos y sonrió, «Mis chicos». ¿Mi legado? Pero la enfermedad trajo un alto trago inesperado, un primo lejano de José. Un empresario de Melilla con aires de hidalguía. Llegó con demandas. «La casa era mía por herencia, tu unión con este sodomita no cuenta», espetó en la habitación del hospital, ignorando mi presencia. Juan se enfureció, «Lárgate. Cabrón. Papá es más familia que tú». El primo se fue. Pero sus palabras avivaron viejos fantasmas. José, debilitado, confesó, «Tengo deudas. Miguel. Si muero, os quedaréis en la calle». Vendí mi moto y joyas heredadas para pagar tratamientos experimentales. Pero el dinero se evaporaba como humo. Juan y Pablo abrieron una campaña en redes. «Salva a José, amor sin fronteras». Y la respuesta fue abrumadora, donaciones de excompañeros del puerto, de la comunidad LGBT malagueña, incluso de anónimos en Melilla que habían oído rumores. Fue un bálsamo, nos recordó que el amor genera ondas, incluso en el dolor. El clímax emocional llegó en Pascua, cuando José tuvo una remisión milagrosa. Los médicos lo achacaron a la quimio. Pero nosotros sabíamos, era el amor. Crudo y tenaz. Celebramos en la playa, con Pablo asando sardinas y Juan tocando guitarra flamenca. José, aún pálido, bailó conmigo un zapateado torpe, su risa ronca cortando la brisa. «Esto es la vida, Miguel», dijo. «No el secreto, sino la luz». Sin embargo, la remisión fue frágil. En junio, el cáncer volvió.
Más agresivo. José lo aceptó con una gracia que me destrozaba. He vivido más en estos años contigo que en 50 solo. Planeamos su despedida, no un funeral lúgubre, sino una fiesta en el muelle. Con vino y canciones de camarón. Juan. Ahora mi Pilar. Organizó todo, papá se merece risas. No lágrimas. Las últimas semanas fueron un tapiz de recuerdos. Paseos en silla de ruedas por el Alcazaba, donde José me contaba historias de su juventud, amores fugaces en barracas de gitano. Besos robados en procesiones. Tú eres mi redención. Susurraba. Yo le leía cartas de admiradores. Y él respondía con guiños, diles que el viejo estibador aún tiene fuego. Juan y yo nos volvimos inseparables. Eres mi hermano de verdad. Me dijo una noche, mientras velábamos. Gracias por no rendirte. Nuestro perdón mutuo fue el verdadero milagro, de la traición nació una lealtad de acero. José se fue en julio. Al amanecer. Con mi mano en la suya y Juan canturreando una saeta al lado. Hasta pronto. Amores. Murmuró. Y su pecho se aquietó como mar en calma. El dolor fue un tsunami. Pero nos sostuvo el uno al otro. El funeral fue como él quería, risas mezcladas con llantos. Amigos del puerto contando anécdotas obscenas. Pablo sirviendo fino hasta el amanecer. En el aftermath. Juan y yo nos mudamos juntos. Con Pablo. A un piso más grande. Fundamos una asociación. Fronteras del Corazón. Ayudando a familias LGBT en crisis. Inspirados en nuestra historia. Melilla se convirtió en leyenda, la ciudad que nos rompió. Pero también nos forjó. Pero el vacío de José perduraba. Un hueco en forma de hombre. El primer aniversario de la muerte de José cayó en un agosto sofocante. Cuando Málaga se vaciaba de veraneantes y el calor se volvía introspección cruel. Juan y yo subimos al monte Gibralfaro. Con una botella de manzanilla y fotos arrugadas. Sentados en las ruinas donde el viento susurraba secretos moriscos. Un año. Dijo Juan. Vertiendo vino en la tierra seca. Parece una eternidad y un suspiro. Bebí. Sintiendo el licor quemar como lágrimas reprimidas. Lo echo de menos cada día. Confesé. Pero nos dejó esto, nosotros. La asociación crecía, Fronteras del Corazón ahora tenía sede en un local cedido por la alcaldía. Con talleres de terapia y noches de poesía queer. Juan. Con su carisma innato. Lideraba grupos de jóvenes huidos de familias homófobas. Contándoles nuestra historia sin filtros, el amor duele. Pero os hace invencibles. Pablo. Su ancla. Manejaba las finanzas con astucia de tendero. Y yo escribía el boletín. Vertiendo en palabras el caos que José había desatado en mí. Pero el duelo mutaba en algo oscuro para mí, soledad disfrazada de rutina. Salía con amigos. Besaba cuerpos anónimos en fiestas del Pride. Pero nadie llenaba el hueco de José. Sus manos callosas. Su risa grave. Su forma de mirarme como si yo fuera el Mediterráneo entero. Una noche. Ebrio en un bar de la Plaza de la Merced. Llamé a un número equivocado, el de un viejo contacto de Melilla. Un amante fugaz llamado Karim. Que ahora vivía en Granada. ¿Miguel? El chico de José. Respondió. Su voz un eco bereber. Hablamos horas, él había oído de la muerte. Y su compasión se volvió invitación, ven a visitarme. Granada te curará. Fui. Impulsivo. Dejando una nota a Juan, necesito aire. Vuelvo pronto. La Alhambra me recibió como un sueño febril, jardines perfumados.
Fuentes murmurantes. Y Karim esperándome en la puerta de la justicia. Con ojos que recordaban arena y deseo. Karim era un profesor de literatura árabe. Divorciado. Con un hijo adolescente que me miró con sospecha inicial. Vivíamos en un barrio de Albaicín. Casas encaladas colgando del cerro como nidos de cigüeñas. Al principio. Fue sanación, caminatas por el Sacromonte. Flamenco en cuevas gitanas donde el cante rasgaba el alma. Karim me besaba con ternura. Susurrando versos de Inarabi, el amor es el puente entre almas. Hicimos el amor en hamacas bajo estrellas. Y por momentos. Olvidé a José. Pero Juan no lo entendía. Llamadas diarias se volvieron acusaciones, te estás perdiendo. Miguel. ¿Karim? ¿Otro secreto? Su voz temblaba de traición renovada. No es como con papá. Defendí. Esto es. ¿Ligero? Pero era mentira, Karim era un bálsamo. No un fuego. Y el pasado acechaba, una foto mía con José en mi cartera. Que Karim encontró. Era tu gran amor. ¿Verdad? Dijo. No celoso. Sino triste. No puedo competir con un fantasma. El conflicto estalló cuando Juan apareció sin aviso en Granada. Pálido y furioso. Vuelve. Joder. La asociación te necesita. Y yo también. Paseamos por las calles empedradas. Discutiendo bajo la lluvia fina. Me abandonas como él. Me echó en cara. No. Grité. José se fue por el cáncer. No por elección. Yo estoy aquí. Vivo. Pero sus palabras calaron, estaba huyendo de Málaga. ¿De nuestro lazo forjado en dolor? Karim me dio esa noche. En una cena de tajín especiado. El amor no es monopolio. Dijo. Pero la familia lo es. Juan se ablandó. Contando anécdotas de José que nos hicieron reír y llorar. Al día siguiente. Regresé con él. Despidiéndome de Karim con un beso salado, quizás en otra vida. De vuelta. La rutina me envolvió. Pero con frescura. Empecé a salir con un voluntario de la asociación. Diego. Un malagueño de 30. Con tatuajes de olas y una risa que iluminaba salas. Era fácil con él, paseos en bici por el río Guadalmedina. Cafés en la Gran Clock donde hablábamos de sueños sin pesos. Juan aprobó, se te ve feliz. Cuñado. Pero la felicidad era tentativa, en noches solitarias. Tocaba la almohada vacía y susurraba el nombre de José. El alto trago llegó en septiembre. Con noticias de Melilla, disturbios en la frontera. Un aluvión de migrantes que recordaba la noche de la lesión de Juan. La asociación envió ayuda. Y yo lideré el convoy, camiones con mantas y medicinas. Al cruzar la valla. El aire cargado de sal y miedo me golpeó como un puñetazo. Melilla no había cambiado, zocos vibrantes. Legionarios en desfile. Pero ahora veía las grietas. Los ojos desesperados detrás de las alambradas. Allí. En un refugio improvisado. Encontré a un chico de 17. Ayman. Magullado por el cruce. Con ojos que coaban el dolor de Juan joven. Quiero ser libre. Murmuró en broken español. Lo ayudé a curar heridas. Le conté mi historia, la libertad cuesta. Pero se gana en familia. Juan. Que vino conmigo. Vio en Ayman su reflejo y se quebró, no dejes que Melilla te rompa. Chaval. De regreso. Transformados. Fundamos un capítulo en Melilla.
Pero el verdadero clímax fue personal, en el aeropuerto de Málaga. Diego me esperó con flores. ¿Te extrañé? Dijo. Nos besamos. Y sentí chispas. No el incendio de José. Pero sí un calor sostenido. Sin embargo, el pasado mordió de nuevo una carta de Karim, proponiendo mudarse juntos. «Puedo ser tú ahora», escribía. Dudé. El corazón dividido. Confronté a Juan. «¿Qué harías tú?» «Elige lo que te haga entero», respondió. Elegí Málaga. A Diego. Al legado de José. Karim entendió, el amor verdadero suelta. Con Diego exploré un romance nuevo, viajes a Ronda, donde bailamos sevillanas torpes, noches de confidencias sobre miedos pasados. Él sabía de José. No como rival, sino como capítulo. Tu historia me enamora, decía. Juan y Pablo anunciaron su boda en Navidad. Una ceremonia civil en la playa, con flamenco y mar. Fui padrino. Y al ver a Juan, radiante, supe que habíamos sobrevivido. Pero en la fiesta, un invitado ebrio soltó, oí que el viejo de Juan era maricón. ¿Verdad? Juan se tensó. Pero yo intervine, sí. Y nos enseñó a amar sin cadenas. Esa noche, bailando con Diego, sentí paz. José velaba desde las estrellas. Orgulloso. Aún así, la vida reservaba sombras. El año nuevo trajo a Málaga una euforia colectiva, con fuegos artificiales sobre el mar que pintaban el cielo de promesas. La boda de Juan y Pablo había sellado nuestra familia elegida. Y Diego se mudó conmigo al dúplex, trayendo plantas y discos de vinil que llenaban el aire de jazz andaluz. Esto es hogar, dijo una mañana, mientras preparaba café en la cocina soleada. Asentí. Pero en el fondo, una inquietud bullía. ¿Era esto cierre? ¿O solo intermedio? La asociación prosperaba, ahora teníamos ramificaciones en Sevilla y Granada, con Karim como aliado remoto, enviando libros y donaciones. Juan, casado y radiante, lideraba con pasión renovada. Pero noté sombras en sus ojos durante las reuniones. El estrés, excusaba Pablo. Pero yo sabía, los aniversarios de José avivaban fantasmas. El conflicto surgió en primavera, cuando un reportaje en El País destapó nuestra historia. De Melilla al amor, la saga de un padre, un hijo y un amigo. Tituló. Con fotos borrosas de nosotros en la frontera. Fue viral, elogios de activistas. Pero también odio. Comentarios anónimos, pecado contra natura. El padre corrompió al hijo. Juan recibió amenazas. Pablo llamadas anónimas. Cierro la puta asociación, rugió Juan en una junta de emergencia. Lo detuve, José luchó por esto. No les des el gusto. Pero el daño caló, Juan se volvió paranoico. Cancelando eventos. Alejándose de Pablo en discusiones nocturnas que oíamos a través de paredes delgadas. Yo medité, hablemos como familia. Reunión en nuestra casa, vino. Lágrimas. Verdades crudas. Tengo miedo de perderlo todo otra vez, confesó Juan. Como a papá. Pablo lo abrazó, no estás solo. Diego. Mi roca. Añadió, el odio es ruido, el amor es acción. El clímax llegó en junio. Con el orgullo de Málaga. Planeamos una marcha masiva. Por José, amor sin vallas. Miles se unieron, marroquíes,
Gitanos. Abuelas con banderas arcoíris. Pero en la Plaza de la Constitución. Un grupo contramanifestante. Curas ultraconservadores y neonazis locales. Nos emboscó. Piedras volaron. Gritos de maricones cortaron el aire. Juan. En vanguardia. Recibió un golpe en el hombro. Pero se levantó gritando, por mi padre. Que amó en silencio. Corrí hacia él. Diego cubriéndome. Y en el caos vi a Ayman. El chico de Melilla. Ahora activista. Repartiendo abrazos. La policía intervino. Pero el daño simbólico fue victoria, el amor prevaleció. Esa noche. En el hospital cosiendo heridas menores. Juan rió, papá estaría orgulloso. Somos sus guerreros. El aftermath fue catarsis. El reportaje se volvió documental. Financiado por Netflix. Donde contamos todo, traiciones. Cáncer. Redención. Estrenado en el Festival de Venecia. Ganó premios. Pero más importante. Salvó vidas, cartas de chicos en armarios. Saliendo gracias a nosotros. Personalmente. Diego y yo profundizamos. En un viaje a Melilla. Cerramos el círculo, visitamos la playa del Faro. Donde José y yo nos amamos por primera vez. Aquí empezó. Dije. Besándolo. Y aquí continúa. Juan y Pablo nos acompañaron. Esparciendo cenizas de José en el mar. Un adiós poético. Ahora. Años después. Miro atrás sin amargura. Juan y Pablo tienen un hijo adoptivo. Un crío de origen magrebí que corre por playas gritando, tío Miguel. Diego y yo planeamos lo mismo. Un futuro de risas y legados. José. Desde donde esté. Sonríe, su favor no destruyó. Sino creó. En Melilla. La valla aún divide. Pero los corazones no. Amamos con fiereza. Porque en España. En este rincón de sol y sombra. El amor es revolución.